Malawi Today. Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Ndili ndi nkhani ziwiri zitatu zota Malawi tiziwisane chigawo chakumadzulo kuno, ndipo nkhani yanga yayikulu kwambiri ikhale nkhani ya mnyamata amene anapezeka ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah. Chifukwa nkhani imene ija ife timayisatira ndi Amalawi tifuna tikuwuzeni kumene kwathera. Nkhani ija ikusonyeza kuti yatha, ndi tikufuna tikuwuzeni kumene yathera kuti Amalawi mukhale mukudziwa. Anyamata anatengeredwa ku khoti, ndefunso ina akuwuza mafunso kuti Comrade Ntanyo mukuti anyamata mesa anali nyamata, anaululana atu anthuwa, anaululana koma khoti paja mukudziwa makhoti athu kumapito kwake amati zilibe umboni, kumapito kwake amati zilibe umboni, koma inakewo anaululana ndipo zolinga zawo azilongosola, koma akuti khoti zilibe umboni. Anthu akuyankhula okha ndi pakamwa pawo, tapanga zakuti timapanga zakuti. Zonsezi zikuchitika kufuna kubisa chilungamo kuti zisaoneke anthu amene anatuma kuti akapange zimenezi. Choncho nkhani yanga yayikulu madzulo ano ikhale ya mnyamata amene anapezeka ku nyumba kwa Jenny Ansah, komanso ndikuulula azinzake, ndipo azinzakewo anakagwidwa. Nzake ameneyi ndi wa ku Natural Resources College kumene timati ku NRC, ndi kumene anakamugwirira. Anthuwa analipo atatu, kanalibe katimu ndithu. Choncho chigawo chakumadzulo kuno nkhani yayikulu yanga ikhale imeneyo. Koma choncho programu iyi akundipasira ndi aja a Transcuria omwe amanyamula katundu komanso kunyamula anthu kuchoka ku South Africa kupita ku Malawi. A Transcuria amene amanyamula katundu kupita nawo ku Malawi, komanso kutenganso katundu kuchoka ku Malawi kupita nawo ku South Africa. Mukhoza kuwapeza pa nambala iyi 07820322134. Transcuria 07820322134. mukatero mwapeza. Komanso tisaiwale kunena kuti lawyer wa pa Limpopo FM, nonse amene muli ndi mavuto osiyanasiyana, muli mdziko lija la South Africa, ka muli ndi kampani mukusowa lawyer oti akakuyimirireni, ka muli ndi nkhani mukusowa lawyer, tangoimbani nambala iyi. Musandiimbire ine, imbirani lawyer pa Limpopo FM 07624588485 07624588485. mukatero muyankhulana ndi lawyer ameneyi. Musaimbire Limpopo FM, imbira nambala yayo lawyer yi. Mavuto amene muli nawo mukambirane nawo, muthane kumeneko. Office imeneyi ndi ya lawyer, si ya ife yayi. Choncho tufuna tikupempheni nonse amene mwakhala mukuvuta. Ndipo programu yangayi akundipasiranso ndi aja Elishama Engineer and Technical College. Anthu akhoza kufunsa kunena kuti kodi skulu imeneyi imapezeka kuti? Skulu imeneyi ya Elishama Engineer and Technical College ikupezeka kuja ku Luchenza ku Thyolo. Mukangofika ku Luchenza mwaipeza skulu imeneyi, ndipo ainake a skulu imeneyi amachedwa a George Jubek Makoa. A George Jubek Makoa ndiye ainake a skulu imeneyi a Elishama Engineer and Technical College. Choncho ku skulu kumeneku amaphunzisa welding and fabrication, komanso catering, komanso electrical, komanso tailoring, plumbing and
carpentry. Mungapeze bwanji a George Jubek Makowa ainake a skulu. Aimbireni pa 092 65 04 087 092 65 04 087. Muyankhula ndi aini yake a George Jubek Makowa ainake a skulu ya Elishama Engineer and Technical College. Skulu yokayo mukapita kutsholo, mukapita kuluchenza, dera lonse imene ikuphunzitsa ana maphunziro abwino. Ndipo palibe amene amapita kukaphunzira skulu imeneyi akamaliza ndikupeza certificate osapeza ntchito. Ndipo aini yake a skulu imeneyi amakwanisanso kuapezera anthunso ntchito. Atumizeni ananu ku Elishama Engineer Technical College. Ndipo pa 18 pano loweluka likubwerali amene wa a George Makowa ainake a Elishama Engineer Technical College akhala akupangisa mpikisano uja waza kudya ndi wakumwa. Tiyeni amene mungathe kukalembesa kalembeseni kuli mpikisano waza kudya umene amapanga ajina supana. Mpikisano umene uja uli kulichenza pa 18 pano loweluka limene likubwerali. Rimpopo ndi Comrade Tanywa. Mwachangu changu chifukwa cha nkhani zanga amalawi, choyamba ndikufuna ndipemphe mtsogoleri wa dziko lino, ndikufuna ndipemphe mtsogoleri wa dziko lino Peter Wamtalika amenenso ali mtsogoleri wa chipani chija cha DPP, kunena kuti ngati mukufuna kupitiriza kulamula dzikoli, ndikufuna mundimvese bwinobwino, ma supporters mundimvese bwinobwino, akuchipani ku area ku district ngakhale mmati ku national uko mukuziwa ndiro mmene mmayendesera za chipanizo. Ndikufuna ndipemphe kunena kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP ngati mukufuna kupitiriza kulamula dzikoli monga momwe eni amalawi akufunira, ndikuyankhulatu momveka, ngati mukufuna kupitiriza kulamula dzikoli ndi chipani cha DPP ngati kapena monga mmene eni amalawi akufunira kuti muzipitirira be kulamula, a president ndikufuna kukupemphani mwachikondi, mokukondani ino a president, mokonda nyumba yanu yonse ya DPP, ineyo ndichoke mukaye ndikhale ngati munthu kuwamba wongodusa wongoona zinthu zikuchitika, koma munthuyo ali ndi chikondi ndiye akubwera ndikuzayankhula chikondi chake chija ndiye chikondi changachi ndikuyankhula ku chipani cha DPP kwa mtsogoleri wa DPP amene ali a Peter Wamtalika, kunena kuti ngati mukufuna chipani cha DPP mukamaza chisiya mukamapuma kuti wina achipitirize chipanichi, ngati mukufuna kuti DPP 2030 izawine mosavuta, ndikufuna ndikupemphe na president tetsani makampu onse omwe ali ku DPP amenewa ndi amene akufuna kuononga chipani cha DPP, amenewa ndi amene akuononga chipani komanso akhoza kuipisa dzina lanu, akhoza kuipisa dzina lanu, komanso ndi omwe akubweresa kusagwirizana pakati pa atsogoleri ku chipanichi. Ili ndi pempho langa chigawo cha kumadzulo kuno a president mokukondani, komanso uthengawu ukuchoka kwa amalawi ochuluka amene akufunisisa kuti DPP sachoke mboma. Pazifukwatu
pazifukwa sakufuna kuti DPP ichoke mboma ndikubweresanso MCP ija pokapo amalawi akumenyesa mutu pamwala kunena kuti MCP sakuifuna. Choncho konzani nyumba, tesani makampu, mukatesa makampu a president 2030 muzanduza komanso azisogolere achipani cha DPP muzanena kunena kuti comrade Ntanyiwa ananena kuti tikatesa makampu tidzawina. Chifukwa mukatesa makampuwa chimene chichitike muzendera limodzi nonse muzikondana, palibe amene azooneka ngati kuti uyu ndi amene akufuna kuzakhala president 2030. Tikafika ku 2028 mtsogoleri wa chipani Peter Mutharika ndi amene azapange chiganizo kuti pamene ine ndikupita kopuma ndaganiza komanso ndakondwa, ndafuna mtima wanga wayankhula kunena kuti awa ndi amene ndi asire chinthuchi, ndipo amalawi tizachilandira ndi mtima wonse. Kumbukirani kunena kuti Peter Mutharika samafuna kupitiriza kuyang'ani kulamuliranso dzikoli. Tinachita kumukakamiza, ichichi ndi amalawi tizichiziwa, tinachita kumukakamiza Peter Mutharika kuti alamulireso. Mwini wake sanafune kuti alamulire koma tinakamukakamiza. Kumukakamiza kuja chinali chikondi cha ifa Malawi, ndipo anavomera. Ndipo tinene kuti ziko mukwambira president chifukwa munavomera chimene amalawi ambiri anachifuna ndi chimene anachimanga. Nde amalawi omwe aja andipasira uthenga amene anakukakamizani kuti mukhale pa ufulu pa udindo uwu, andipemphaso kunduza zono kuti Ntanyiwa wauza president mmene tinapemphera kuti atilamulire, tikwapempha atese makampu amene ali ku DPP amene wanda amene akubweresa kavuwevuwe. Mwina nkutheka madroni aja muliso azikuluakulu a DPP mkatimo, mwina madroni aja akuchoka ku MCP, koma zonsezi kuti zithe a president akuyenereka kutesa makampu amene ali ku DPP. Inunso amene muli ndi makampuno, chimene anganene president, chimene anganene mtsogoleri wanu, chimvereni kuti mkonze tsogolo la chipani chanu. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Oh, bless our land of Malawi. Defeated our topic. To drown each and every enemy. Hunger defeated. Join together, oh, our hearts as one. And we'll be free from jail. Satan is our leader, each and every one. Hey, the mother, Ramses, my dear. Chava cha mulungu chikaloza palibewo chikotesa mulungu wakadalisaye palibewo tembera eni ansa ndi Mutharika amalawi tinawakana koma pakuta zaka zisanu akalamyala tabangodya pakuzonse kupasani mutisogolere mwamtendere mukuirira chilamulo
tisachoke pakamwa panu. Kulingalio sana ndi usiku, tutimsangalase Mulungu. Sono Malawi wetamvera, usamatengeke ndizo kusa. Kaya ndichani chinatiroza, kaona nyekwe Malawi. Iwe Malawi we unachimira Mulungu. Agua apero ni wagwa uyo wakuweza ndi Mulungu wakuhamba. Alimozi chiweru zodaveka wasanduka bwijae. Wata cha Mulungu chalenga bakoma. Wata netekero farasini awa matembele oera. Oma muka makumbuka enao antu awa muzawa kumukire. Lamze maeu nomuleni tanyiwa muzawa kumukire. Amalawi chipani cha Malawi Congress Party sichikumvesa kunena kuti chinatuluka mboma mpaka lero. Sabata zapitazo chipani cha MCP mosogozedwa ndi akuluakulu ena kuphatikizapo yemwe anatilephera kutira mulira ife Malawi amene wandi Lazarus Chakwera anali ndi mkumano wawo. Cholinga chake cha mkumano umenewu ndikuti asalole kunena kuti Malawi Electoral Commission isamukire ku Blantyre. Ndipo ku mkumanoku kunali Achakwera, Anabelo Ntalimanja, Andrew Mpesi, Mr. Ntingwi, kunalinso maloya ngati akazipatike a James Ayuba komanso Ataulo komanso ndi majaji ena atatu. Ndicho linga choti amusumire Mutharika kuti ndi chifukwa chani wanena kuti MEC ipite ku Blantyre. Choncho ndi chifukwa chake pali anthu ena atatu amene tikwaona amene atumidwa ndikuti akuisumira Malawi akusumira apita Mutharika chifukwa chonena kuti akusamutsa Malawi Electoral Commission kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Pali mafunso ambiri amene tingafunse. Achakwera mmene mmasamutsa inu Malawi Electoral Commission ndi makoti ati amene anabwera ndikukusumirani kunena kuti bwanji mukuchisamutsa chinthuchi. Komanso Malawi funso ndilonena kuti Malawi Electoral Commission ili ndi office yokhazikika ku Blantyre. Ku Lilongwe akupanga rent. Ndani munthu wanzeru angamange nyumba yake ndikuisiya osamagonamo ndikupita ndikumakagona ku rent? Ndi yekhayo wopepera, yekhayo chisiru, yekhayo wotuluka mamina, yekhayo wokumwa mazamaliro, yekhayo amene amamwa mazana ndolo, yemweyo amene angamwe mazi angalingonda, amene angapange zimenezi, yemweyo amene anayamba wagwapo khunyu, amene mutu wake sugwira, ndi amene angapange zimenezi kumanga nyumba ndikuisiya iye ndikumakakhala parenti. Ndimafuna ndipemphe achipani cha MCP mukupitirizabe kupanga mablanda. Zinthu izi ndi zimene sizizakuyikaniso limboma 2030 Amalawi akungokuyang'anani. Malawi walero si Malawi wakale uja. Mukhoza kumapanga matukutuku. Malawi Electoral Commission yomweyo inali ku Lilongwe mmene amakutibulani Peter Mutharika. 2030 muzatibulidwanso mukukakamira kuti Malawi Electoral Commission ikale ku Lilongwe. Lamulo liposa mphamvu. Choncho Malawi mudziwe kunena kuti chipani chija cha MCP chikadalibe ndi matukutuku sichikumvesa kuti chinaluza, komatu chinaluza. Ndipo kuluza kumeneko analengeza ndi Anabelo Ntalimanja yemwenso amene anali nawo ku msonkhano. Kodi uyu akuyankhula chonchi ndi ndani? Timumvere. I, Justice Anabelo Ntalimanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter
declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect and Justice Dr. Jane Mayemo Ansah, AC, retired, as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Thank you for your attention. Annabel Ntalimanja. Lero nkumaka kala pansi, nkumaka kambirana kunena kuti Malawi Electoral Commission sikweneka kupita ku Blantyre. Komatu imene ipita tu. Imene ipita ndi pamene mwazi wa Malawi imene ipita zikwanjezo zituluke palibe kantu kandi kule wankuluyo atuluke kandi nyolonyo kandi chimbano chituluke koma Malawi Electoral Commission ibwerere. Pali zambiri tu zimene tingaziyankhule. Parliament inali kuzomba inasamusidwa kubwera ku Lilongwe. Ndi zambiri tu zimene tingayankhule. Capital City imene inali kuzomba inasamusidwa kubwera ku Lilongwe. Musati yankhulise pambali. Mangira nzinda woyera okalowa mudi woyera mitima yawe ndi woyera amabebeza woyera amawerenga bhaibulu woyera asunga malamulo ake woyera samoyo tinayi kupando wake. Ndifuna ndithamangire ku department ya Malawi Revenue Authority kumene kuwabwera Nyamata yemwe aliyense sakukondwa naye ndipo ku office imene kwavuta amene ndi Jonathan Sulumba ndi CRM team leader sanateko miyezi koma kumene simene kwavutira ndi kuyankhula pano anthu ogwira ntchito ku department imene akufuna atampangira mademo. Ndimafuna ndipemphe a president kunena kuti ngati ndikotheka takukonzani kumene ku Malawi Revenue Authority Nyamata amene Jonathan Sulumba asakuipisireni dzina lanu. Ndikudziwa Nyamatayi wabwera kumene kuko ndi nduna iyo ikudziwanso ndunayo kuti ndi Nyamata wawo. Nyamata amene ndi Nyamata wa nduna iyo. Chonde ndikufuna ndipemphe tisamatume anthu kuti azikakhala maspai anthu ena mu department muzapesa kwe mwana eko zikapitirira mundiimbire telefoni ndili ndi mankhwala mukhoza kuponya mu office mwake mwatupe kasipa mwendo umatupa. Ala comrade ntaje mukuti chari anthu oterewa mu office mwamangoponyeredwa mu mankhwala timatika sipa. Oyera Yehova wa makama oyera kuchipatala china kuchikwawa chimene chikutchedwa Gota Health Center pakubedwa mankhwala kwambiri, pakubedwa mankhwala komanso pakubedwa pachizungu timati bata, kuchichewa timati chiponde chimene amapasa ana onyenchera. Zikubedwa kwambiri zimenezi. Anthu amene akuba pachipatalawa achisale nkhani indiyanu iyo kuba indiyanu. Komanso maibaloyi mafuna kuti tikupempheni mupiteko kumene kukugota Health Center kumene kundi kuchikwawa kumene ku Limited Gambuleni ndamene akuba mankhwala kubaso chiponde Samuel Mairosi komanso mundidelanji Ntonya. Anthu amenewa ndamene akutibera zinthu zathu kumeneko. Odwala kapita angwauzono ndi mankhwala athu
iwo atatenga ndikukagulisa. Titetezereni chipatalachi mai Baloi komanso olemekezeka mukito osaiwalanso uko ku polisi Bambo Luhanga. This is Comrade Tanywa pamene ndikutuluka program yanga ndibwere ndi nkhani yanga yaikulu yomwe tikuitcha drone. Ndale ndi nkhondo nkhani yanga yaikulu madzulo ano ndi nkhani yomvetsa chisoni yomwe Amalawi takhala tikuimva ndi kuyisatira. Choncho Amalawi ndikuitcha nkhani yomvetsa chisoni yomwe yachitika ku khoti lina mu mzinda uja wa Lilongwe. Tonse tinamva kuti kwagwidwa mnyamata poganiziridwa kuti anapezeka ku nyumba kwa Mai Jeni Ansah popanda chilolezo, zomwe apolisi anatulusa ripoti kunena kuti mnyamatayi ntchito yake ndija yojambula makanema kapena kuti mavidiyo, ndipo anthu ambiri anali ndi mafunso kuti kodi mwamalo onse amene ali mu Lilongwe iye anasankha ku nyumba kwa Jeni Ansah kukajambulisako zithunzi. Ndizomvetsa chisoni Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno kuti pali Mpopo FM ndikufuna ndikuziwiseni kunena kuti ndizomvetsa chisoni kunena kuti mukafukufuku ali mkati apolisi anakagwiranso munthu wina. Mnyamata wina uja atapanidwa zopanapanazo anaulula kunena kuti sindili ndekha, tilipo anthu angapo. Ndipo mnyamata wina anagwidwa amene amakhala ku Natural Resources College. Anthu anala awiri atagwidwa ndikufunsa ndikuapana, anaulula kunena kuti ife tinachita kutumidwa. Koma sitinali anthu awiri, anthu ufe tilipo anthu atatu, koma amene amachita operate zonse ali ku Israeli. Ndipo anaimbiridwa foni wa ku Israeli uja ndi ma detective ndikuyankhulana naye, ndipo wa ku Israeli akunena kuti ndizona tinatumidwa, koma amene angakuuzeni ndi amene mwagwirawo, ndi amene ali pafupi, ndi amene anganene kuti kodi anatuma ndi ndani. Limpopo ndi Comrade Tanywa. Leno ndikumva chini machira kupole ngati zilizona ndali kumalekana kufuze anthu lidziwe chikona ngamanzikwe ndali Choncho Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti ndikuyankhula kumadzulo kuno anthu aja anapita ku khoti, anyamata awiri aja anapita ku khoti, ndipo khoti la ku Lilongwe chigawo cha kumasanaku lagamula kunena kuti anthuwa abapasidwa bero alibe kai mulandu. Chikuti
kutidabwisa ndichonena kuti anyamatawa apeza loya kuti mwaone anyamatawo ali ngati ine ndemwe onena kuti siningakwanise kukapeza loya. Wapezera loya ndinda, wapezera loya ndindani. Ndikufuna ndipemphe a president a dziko kunena kuti my Jeni Ansah alibe chitetezo chokwanira. Anthu akumayankhula pakamwa kunena kuti mayi ali ndi chitetezo, koma izi zachita kusonyezeratu kunena kuti alipo anthu ena akuluakulu ali pasogolo pa nkhani imeneyi. Ndi makamba nkhani yokhuzana ndi makampu ku chipani cha DPP. Ndikutheka kunena anyamatawa aulula achula anthuwo kuti mwina akuchoka ku DPP. Nkutheka aulula kuti mwina anthu anatuma ndi MCP paja my Jeni Ansah wakhala kusakidwaso ndi MCP anafuna kumenyedwa. Choncho a president chigawo cha kumadzulo kuno ndimafuna ndikupempheni kuti nkhani you need to take it serious. Nkhani singangotha mwawamba chonchi mawa ndi nkucha tizamvatu kunena kuti my Jeni Ansah amwalira. Chimene chawapha sichikuziwika. Ndi dziko lathuli lukhangati pakafukufuku likuperewera. Nkhani zonse zimene zikuchitika mdziko mwathu zikungothera mmalere kumene zikukathera sikukaziwika. Mwachitika nkhani zambiri, mwachitika nkhani zochuluka kwambiri, koma kumene zakathera nkhani zimenezi sizikudziwika. Choncho a president ndikufuna ndikupempheni mwachikondi kunena kuti nkhani ya my Jeni Ansah musayang'anire pansi. You are the one who bring Jeni Ansah kwa Malawi kunena kuti adzagwire nanu ntchito limodzi. Moyo wa wina aliyense umakhala m'manja mwa Mulungu, koma president ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti moyo wa my Jeni Ansah uli m'manja mwanu. Inu ndi amene muuteteza bwanji. Inu a president ndi amene muuteteze moyo wa my Jeni Ansah, koma muuteteza bwanji moyo wa Jeni Ansah. Mafunso akhala amenewo. Kuuteteza moyo umenewu zitengera inu kuti pakuyeneka pakhale kafukufuku wabwino. Ana anagwidwa, anthu anagwidwa, ndipo aulula kunena kuti anatumidwa, koma chachitika ndi chani kuti mpaka asiyidwe. This is Comrade Mtanywa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Ndikateronso tisiyane pa Limpopo FM munali ndine chigawo cha kumadzulo Comrade Mtanywa, anyamata amene anayeneka kuimbidwa mulandu kunena kuti anakapezeka kunyumba kwa my Jeni Ansah popanda chilolezo, koma mulandu umene asegulidwa kumene koko zosemphana ndi zimene dziko likudziwa. This is Comrade Mtanywa pa Limpopo FM. Ndikufunireni usiku wabwino amalawi nonse. Asunga malamulo ake woyera samoyo tinayi upando wake sititupa pakunena woyera Yehova wa makama ni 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 woyera matimenyera ku wanani ya